Radio 87 Kilometer Puncak Lawang. Ikolah Tasalek Info. Selamat malam bagi Anda yang menonton malam. Selamat siang bagi Anda yang menonton siang. Inilah Tasalek Info. Saya Mak Pono. Dan saya Piak Unyuik. Dan Piak Unyuik BB. Apa tuh? Baun badan. Mak Pono BK. Apa tuh? Baun kayaman. Eh, bato, bakecek lah den ari ang. Iko ka baco berita atau ka bacakak? Tapi kau nan mulai tadi. Yo, ang nan mulai tadi. Ayo, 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 baco lah berita tu lah. Ang mulai lah lo. Eh, alah. Pemirsa, inilah berita olahraga. Tim sepak bola Semen Padang berhasil menggebuk klasemen sementara Persija Jakarta hingga menderita luka parah, bibir pecah-pecah, hidung tersumbat, tenggorokan kering, dan susah buang air besar. Kok bibir pecah-pecah, susah buang air besar lo, gai? Eh, alah, kau ndak mangarati. Wasit indak adil tu, Nyuik. Barek sabalah, jadi penonton mangamuak. Kanai sogoknyo ndak? Beko den kaduan ka KPK beko. Ma tau den, lah jaleh den tukang baco berita. Alah, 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 alah. Selanjutnya, berita kecelakaan. Sebuah bus antar kota diberitakan tajun manukiak masuak ka dalam jurang Sitinjau Lauik di kedalaman 30 meter derajat Celcius, saketek berawan. Diketahui, dua orang mati takapik, lima orang lari ketakutan, dan 15 orang lainnya ingin hilang ingatan. Setelah diselidiki, kesalahan terletak kepada semua penumpang, sebab bis tersebut jurusannyo Jakarta-Padang via jurang. Berita olahraga. Tim atletik Indonesia kehilangan seorang atlet lompek tinggi bernama Buyuang Karuik. Ketika seorang atlet lompek tinggi tersebut melompek tinggi sekali hingga indak baliak-baliak sampai kini, di ma ko lah tasangkuiknyo. HP indak aktif, SMS indak dibaleh-baleh. Masih den baco berita lai. Ah, baco lah dek kau. Pemirsa, pembulu tangkis dunia Taufik Hidayat akan disidangkan di pengadilan di Minggu mungko. Taufik Hidayat terancam hukuman selama 5 tahun penjara, diskon 1 tahun, karena Taufik Hidayat telah berani menggantikan bulu kok yang dulunya dari bulu angso, kini digantikannyo dari bulu katiak. Bulu katiak sia, Nyuik? Bulu katiak apak e mah. Tu sakik mah. Baiklah pemirsa, berita akan dilanjutkan kembali. Silakan, Pak. Oke, berita kemalingan. Baru-baru ini kembali terjadi berita salah tangkok. Seorang satpam memergoki seorang pamaliang yang sedang maambiak Honda di perumahan Komplek Mertua Indah Permai. Maliang tersebut ditangani oleh satpam sajadi-jadie, sehingga kapalonyo bangkak-bangkak bantuak limau sundai. Setelah ditangani, satpam tersebut menangis tersedu-sedu, meneteskan air hidung. Karena yang ditangani oleh satpam tadi adolah apaknyo surang. Tantu iyo, apaknyo surang ditangani. Anak durako. Iyo, iyo. Kita beralih ke berita olahraga. Petinju asal Amerika Serikat, Mike Tyson, yang bernama kecil Microphone, dikabarkan pada hari Minggu ayah ke kota, naik delman istimewa, dapat hukuman 2 tahun penjara karena telah melanggar aturan pertinjuan dunia. Mike Tyson yang seharusnya memakai sarung tinju saat bertanding, malah memakai sarung cap gajah duduak. Pemirsa, aksi pencurian kembali terjadi di salah satu rumah kos di daerah Padang sabalah ka sinan tu ah. Pada jam dan tanggal yang belum ditentukan, pamaliang mangaku kalaparan dan indak sangajo mancaliak nasi kotak nan sadang manganggur. Untuk menghindari dari amukan massa, korban dilarikan ke rumah sakit jiwa terdekat. Nah, pemirsa, untuk mengetahui kondisi korban terkini, maka untuk itu, korban akan kami hadirkan di studio pada hari ini. Silakan masuk. Masuk, masuk. Duduak. Iyo, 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 Pak. Duduak siko. Iyo, iyo, iyo. Pak bangih-bangih sa. Di ma apo nak kau bangih, dasar maliang. Iyo, jadi. Saudara terdakwa? Iyo, Pak. Lah bara kali Apak mamaliang? Sakali baru, Pak. Sakali atau duo kali? Sakali tu nyo, Pak. Terbuka salah, Pak, apa adanya, Pak. Tu nak mancilok sikek kutu den patang tu sia? Itu nak mancilok tu, Bu. Itu maambiak namonyo. Maambiak tu nak mancilok. Apak jan berang-berang, Pak. Ngaku, mangaku. Ngaku, Pak. Waang pun baco barita berang lo kan? Baco salah barita tu dia. Emang ngaku tu nak? Ngaku aja. Ndak ado, Pak. Emang ngaku tu nak? Udah, udah, kawan ni berang-berangan. Awak lah kaya. Ada mana ya? Assalamualaikum, pemirsa. Tunggu lu, tunggu. Apa tu? Maaf, pemirsa, paja pencilok tadi alah pai. Anjak nyo pai, padahal lewat TV awak beko. Iyo, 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 iyo. Iko Nur Siaran sajo alun tarimo lai. Ako TV awak lo nyo ambiak beko. Duo kali kanai den.